Wareng asida aibana taibang midi thabakna punsini thabakka thadoknaba yade hairi thabak yaudrba punsidi asibaga pangkhakni nomba amadi win kanbana miyoibana taibangda sinaidraba minjat phangnari atanba haibasina amuksu tamthiraba tingi masakum taibang punsi layonbu chikthatli aduna naha oiringai satra oiringaida atanba thadokuna thabaki sinsangda khongdaba tamhaugadabani haina aibana wareng macha asida phongdokli tawgadaba thabakta mai onsillu nomu tanganu tawgadaba thabakta mai punana hotnaba amasung nomba haiba asi ahal lamandagi phangba pautangni haiduna ikai khumnafam thoi haibata natte masi tengbanba semba isorgi mahogsagi haunabini atanba thabakta mai onthokpa haiba asidi mapugi haunabi kairaba miyoibegi khuchem oiba machatni wakhal chawba mi pumnamakna tengbanbagi maikaida taramak sinba thungna yenglubada wakhal asi achumbani haina mapukningda khangba ngamgani yengu ahingna mamai hek lomlakpa maktada kwaki lanbauk sille charoi tetu khongle nongpok maikaida chingkhaigi phidup hulle korau hanbana ayukki malangda inong nongna satkaire madudagide amuk numit aduna nongchup chingya hek thangkhibada tangthak naidraba tha amasung thon chakna ahingi atiyabu leitengni ahingda taba jibana tengbanba asi amuk nongna mathai panbagumna tawri matam chana nong tari nungsit sitli nongthangi angakpa mangalna atiya sinda thungna ngali asumna tengbanbagi sa usek tin kang mai ising nong nungsit pumnamak asi thabaki ichenna tengbanba sinda thungna cheli asumna chahi kaya chatkhre juk kaya haukhre tengbanba simba pumnamak totna yanaduna mapugi khuchem kaya kaikhre anoba kaya semgatle miyoibegi maihorolda onthokpa thorom kaya chankhre toigumba sung thabaki ichel asidi lepanaidi pothaba leite miyoiba nattana ishorna sembiramlaba tengbanba asida tawgadaba thabakta mai onthokpa ude toigumba sung satra singi tawgadaba thabakti karino aikhoina khangi angang pakhang ahal pumnamakki punsi thabakna sagatpa ngaktani thabak hek loibaga taibang migi miyoiba suloi miyoibana pamlabada tawgadaba thabakki kari wafum leibage toigumba sung masi phagi jugai tongna famdi thokte asigumba pakhum karigumba tarabadi aikhoina pukning awabaga loinana hainingi haunabi ama naina oja guru amagi manakta khanduna leiriba mi adugidi tawgadaba thabakki maming makhai tabagidi kari amu watpa leiramgani madu ngakpa ngamba ngamdabadi wa amani maram asina amadi lairik asi paragasu madugi maramda yamna loksing tabasu yai haina khanduna masi iduna amu wari asi sangdo hallaroi angang oiringai matam asi tawgadaba thabakta mai onsinba nomba amasung atanba thadokpa tamnabagi athoiba matamni angang gi puksel asi taruba mingsel gumbani nahaki mamangda tararaba pot pumnamak maduda hekta mami tai angangi thamoidi phattaba wakhal amatasu paktri matam adudagi makhoigi thamoi adu achumba khangnabagi damakta hainingba adu lei matam asida nombagi maru asi hulhaudrabadi tungda madu polakani haiba ningpham leitre matik chana nainarabatada hakchang amasung pukningi mapung phana chaukhutpa phangba ngami maduda pukning changna nomduna atanba thadoktuna honarabatada mahai phangpham thoi wahaidagi thabaki mahaina thoina tungkoinei thabakna punsigi aphaba achauba pumnamak chaukhatli maram aduna win kanbaga loinana thabakta pansinaba hotnaba haunai tanduna matam lenbaga manana nungaitaba kari leibage matam lenbada wabadi thabak leitaba migidani maramdi nungaiba haiba asi thabak pamba amasung thabaki mahaini nomba nattana ningba thongna nungaiba amasung chaukhutpa ngamde tengbanbada tawriba oithoktraba mina ngamba haunadraba thabak pumnamak asi nomagi mahai ngaktani tengbanbana makhoigi maming panbada senariba achauba misingi wari parabadi khangba ngamgani makhoina makhoigi khubam adu yaunaba hotnabada kaya nomba takhriba thabakta mai onthokpa mising adugi thabakna karamna machu taba amasung mithoiba yagani makhoitana hanna ningba kaiduna khongpham khudingda ikaiba amasung awaba phangi aikhoigi masi leitabana aikhoina karigumba achauba thabak amatada tauba ngamdri lairanaba nangnanaba wanabagi marubu atanbani
Masi thamoigi lairangda tongba tingumbani. Tin charba laina mathang chiktattuna kenkibagumna atanbana hek tongkhrabada thamoisu asum laikha tathakhi. Awoibamak atanba migi thamoi asi but pret pumnamaki yakabungni. Madu mahogsana fattaba nattaba wakhal pumnamaki tungnaphamni. Masi chakhotpagi lambida pangi masakni. Ishona nangonda unanabagi amasung uduna chakhotpa apumbagi mapu oiba yanaba mit pibirammi. Toigumbasung nangna namit aduda upul chaisinduna mit tangba oiduna lairabadi karamna madudagi chakhotpang phangani. Ishona nangonda tananaba amasung taduna haising hongnaba nakong pinavirami nangna maduda yosingo thingjinduna napangba saduna laire karam tabadagi nangi chakhotpam laire. Ishona nangonda khong khutna chingba thabak ngamba indri pumnamak pibiduna namanabagi makok thongba yanaba sembiramni. Toigumbasung nangna makhoi pumnamaki sijinaba toktuna haibong makhada hiptuna lairabadi amasung atanbagi mayaina makhong ani panba sa oirabadi nangi kari chakhotpam lairibage. Asumna thamoida atanbagi mamine hek tarabada mi adu lairagadaba nangadaba wagadaba nakle haina khanbada lanpham leite. Masi hairuraga angang machasingi lairikta yauba wari ama ningsinglai. Matam amada ina kaira khunba lauba nupa amagi Nabin kauba machanupa ama leirami. Mapana sikhrabada Nabinna mahaki mapal naidraba lanthum apumbagi mapu oire. Mapagi kripana mahaki lanthum mahi masingna chingba watpa leitrabasu mahaki achoba dos ama leirami. Madudi atanbani. Mahaki thabakta khut thingjin ningdaba asimaktana maram oiduna mamai thangdadi mahaki mapuk thanna chanaba yongna phangaktre. Madu ubada nongma mahaki marup amana haiki. Nabin, nang asum taurabadi manglagani. Ay yamna lukhraba wa ama takpige. Nang nungtigi ayuk nganta nangi ingkholgi akoiba sida karigumba angauba natraga napu manba uche ubre yemu. Maduda phangdragana nangi labukta kumduna maduda ihan hanbada taba uche amatang hanaba thorang taw. Madu oirabadi nangi phaukai asi sana natraga lupana thalanba yagani. Pambai leitraba Nabinna mapukningda asa yamna tawduna madugi numit adudagi hongna hairiba thabak adumak pangthokle. Ahanba ingkhol hek koirakpada ure. Khangdaba mi amana mahaki kottagi phau huduna cheli. Tawigumbasung mahaki kanadana noiraba masa tanbadagi solaba aduna mahakbu phaba ngamdre. Madudasu mahaki singlambadagi atanbana phaksilaba loksing aduna mahaki anangbagi maram khangba ngamdaduna labuk tana chenthakre. Mafam adudasu lauronaba singna phau hubana chingba ururaga mahaki marupki wa adugi artha mahakna khangle. Anganbagi nuksitna masada yaibada mahaki atanba pumnamak kokhi. Amasung mamanaba ataina pukning tujung harauna koloi launa saktuna magi machin sunaba uduna mapukningda ikai nungsi yanare. Madudagi atatpa leitana nombana matam kharagi manungda mahaki hanagi phambal adu hanjinba ngamkhi. Masi warini haibadi chumi. Tawigumbasung masidagi atanbana karamna pukning hakchangbu manghanbagi haiba aduga atanba hek poklabada mi adu soidana lairaba anangba maphangle haiba adu khangba yagani. Amaromda nomba haiba asi nungai yaifaba apumbagi poknaphamni. Laibaki leihau kabagi pangal lei haiduna su khoidaba yade. Khoiduna maru hundaba yade. Pambi khaudaba yade. Khauduna yaidaba yade. Madutada maru phangadabani. Pambida phi oina pande. Lasing hekadabani. Hektuna naigadabani. Naiduna metuna matungda sena innaba phi sagadabani. Madutada aikhoina phi phangi asina chingba. Mina nungai yaifaba chakhutpa khubam phangbadi mahaki nombagi chang adugi matung inbani. Mapugi leibak asidadi michang mikhai naibagi thabak leite. Mahakna hunba maru adugi pambi soidana haugadabani. Tengbanbada nungaire yaifare hairiba adu nomba kalli. Mamal naidraba matam onduna arembada manghande haibani. Awoibamak nombana laibak phabagi apokpani. Atanbana madubu manghanbani. Asumna nomba natana karimata phangpham leite haidunasu nomba haiba asi nungaibagi thabak oihalli haiba khaluraga pukningda nungaiba pok'i. Thabak leitabaga manana waba ama tengbanbada leite. Mi adu angawbaga pandam oi. Lainapham khangde hainapham leite. Matik chana nomlagata tumba nungai.
ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅꯗꯤ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯝꯂꯕꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯪꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯇꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯇꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯅꯣꯝꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯥꯡꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯕꯤꯂꯥꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯒꯂꯥꯗꯁ꯭ꯇꯣꯟꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯎ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯔꯨꯁ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯧ ꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯖꯅꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯇꯥꯕꯨ ꯐꯪꯈꯤ ꯕꯦꯟꯖꯥꯃꯤꯟ ꯐ꯭ꯔꯥꯡꯛꯂꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯄꯥꯒꯤ ꯆꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯪꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯏꯟ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯟꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯠ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯏ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯃꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯃꯈꯩꯇꯗꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯃꯤ